Loron di'ak ba telespetadores Rádiu Televizaun Timor-Leste, dala ida tan hasoru fali tan ho ha'u, Alcino Sarmento, no mós ha'u-nia kolega. Ya, no mós ha'u, Carminda Boiada, iha programa Kafé Dadeer, iha edisaun ohin, ya. Belun di'ak ka lae? Sempre di'ak, ha'u haree ita na'in-rua ohin kompak, eh? Ya, mutin hotu. Anju, anju loos. Ya, espera katak ita-nia ouvintes no mós telespetadores, inklui mós via live streaming, ne'ebé mak oras ne'e daudaun asiste hela programa Kafé Dadeer, tantu iha rai-laran no mós rai-li'ur. Maske sira asiste, maibé sira balu ohin kedas hala'o ona atividade, balu nafatin hala'o atividade. Ya, ne'ebé ami-nia dadeer-saan di'ak, atividade di'ak ba ouvintes no haree-na'in sira hotu. Di'ak, ouvintes no haree-na'in sira hotu, hanesan baibain programa Kafé Dadeer, ami sei partilla informasaun lubuk ida husi jornál ba edisaun ohin. Ya. No mós informasaun husi parte tránzitu, ya, kona-ba rodoviária, ya, Belon Al. Ya, inklui mós parte meteorolojia, ne'ebé mak sei update mós informasaun kona-ba previzaun do tempu. Sin. Ne'ebé mak karik udan ka la udan, i ka lohan taka, mas agora daudaun ita haree dadeer-saan malirin. Malirin no naroman loos. Naroman loos. Ya, i inklui mós ita sei konversasoens ho ita-nia bainaka no Kafé Dadeer, idéntiku ho bainaka ne'ebé mak mai husi área sira. Ya. Ya, ne'e duni ouvintes sira hotu, iha edisaun ohin, ya, automatikamente ita-boot sira kuriozu loos, bainaka sé mak sei partisipa iha dadeer ne'e, akompaña de'it Kafé Dadeer. I Belon Al, ita, ita na'in-rua hahú de'it ona, ya, ho informasaun balu. Informasaun husi Timor Post ba dia 13, sábadu nian, iha ne'ebé nia deadline ne'e hateten, kriminaliza difamasaun, hatudu ona rejime ditadura. Ya. Ya, agora ida-ne'e viral loos, eh? Viral loos, eh? Isu ne'ebé ke ohin loron viral loos, espera ke buat hotu-hotu sei la'o di'ak, eh? Sei la'o di'ak. Ita nafatin esperansa di'ak. Di'ak, ita hakat ba Diáriu Dili Post ba edisaun ohin ninian, kona-ba subsídiu tarde, FONGTIL fó sala ba MSSI. Iya, ida-ne'e ko'alia mak la di'ak. Ko'alia mak la di'ak, ya? Yes, tiha nafatin iha dia Timor Post ba dia 13 nian, dehan. Sin. MSS la konsege elimina ema ho saláriu liu dolar 500. Iya. La konsege, eh? Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Dili Post ba edisaun ohin kona-ba Duarte hateten, pedidu governu husu osan la nesesária. Depois, defisiénsia presiza hetan tulun, no iha tan informasaun kona-ba Faustino sei hadi'a Departamentu Justisa PNTL nian. Ya. Ya, se kuandu dehan presiza hadi'a, tenke hadi'a. Tenke hadi'a. Ida-ne'e ba pájina husi Dili Post, agora Timor Post iha sábadu nian, parte defeza no seguransa relata katak, polísia na'in-neen pozitivu hasai, na'in-rua komplikadu. Oke, na'in-rua komplikadu, eh? Pozitivu hasai, na'in-rua komplikadu. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Dili Post ba edisaun segunda ninian. Ya, ohin nian, ida-ne'e sábadu nian, semana kotuk. Oke. Di'ak, edisaun ohin ninian, iha Diáriu Dili, Timor Post ba edisaun ohin nian, kona-ba pagamentu subsídiu iha Dili la'o neineik liu. Loron lima foin aldeia rua. Wow, aselera uitoan, di'ak liután, eh? Iya. Mas karik tere, depende ba ekipa ne'ebé maka iha ne'ebá, espera katak buat hotu la'o di'ak. I dala ruma mós talvez ke dezafiu ruma maka hatarde, eh? Parese cek dadus maka. Iya. Iya, husi pájina polítika nian, Timor Post edisaun sábadu nian hatete katak, Somoto eleitu lidera Komisaun B Parlamentu Nasionál. Oke. Oke. Di'ak, nafatin de'it iha Diáriu Timor Post ba edisaun ohin kona-ba asaun karidade Xanana la'ós polítika. Oke. Ne'e di'ak, depois, look, Sindikatu Profesores konsidera Ministériu Edukasaun, Juventude e Desportu difisil reativa eskola. Difisil, eh? Difisil. Difisil, mas ke fulan, atu kuaze fulan tolu ona. Udan difikulta ekipa tékniku halo pagamentu. Oh, razaun udan. Oke. Udan. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun, ya? Ya, informasaun ba edisaun ohin ninian. ne'ebé maka ita na'in-rua rekolla husi jornál Timor Post, no mós Dili Post, i maibé atu hatene informasaun kompletu husi informasaun hirak ne'e. Sin. Bele, ita-boot sira bele asesu iha pájina Dili Post no Timor Post, ne'ebé ohin loron espalla iha kapitál Dili no mós munisípiu sira, ya. Sin. Di'ak, entaun ita hakat fali ba informasaun sesaun seluk nian, liuliu ita bele kontaktu took ita-nia parte, ita-nia belun sira parte Polísia Nasionál Timor-Leste, liuliu Unidade Tránzitu, atu relata mai ita kona-ba oinsá movimentasaun rodoviáriu iha kapitál Dili. Halo favór. Karik seidauk iha, belun Carla, maibé molok ita orsida kontaktu ho ita-nia belun polísia sira, ita pauza tiha minutu balu, depois mak fila fali mai iha programa Kafé Dadeer. Di'ak, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, ne'ebé maka ba edisaun ohin. Sei mutin-mutin hotu. Iya, ita mutin-mutin hotu, ya. Iya. Iya, belun Carla, hanesan ohin ita seidauk fó sai, seidauk fó sai, ne'e duni ita-nia ouvintes, no mós telespetadores, inklui mós via live streaming, ne'ebé maka oras ne'e asiste hela. Kuriozu tebetebes, no ohin ita konvida. Iya, iha edisaun ohin, ami konvida na'in-bainaka na'in-rua ne'ebé sei preenxe programa Kafé Dadeer relasiona ho komemorasaun ba loron espesiál ida horisehik, ya. Sin. Loron doasaun raan nian, tanba ne'e estúdiu iha na'in-bainaka na'in-rua, Señór Nels Mendes, Señór Mendes Pinto, no mós Señór Arsénio Afonso. Dadeer-saan di'ak i benvindu iha programa Kafé Dadeer. Benvindu, diretór. Di'ak, di'ak Carla, hori ohin la hamnasa ona. Di'ak hela. Oke, di'ak, bazeia ba horisehik komemorasaun doasaun raan, ne'ebé maka ho tema internasionál, ita mós foti ho tema ne'e. Iya, iya, iya. Raan seguru, salva, raan seguru, salva moris. Moris. Iya, ne'e duni, ouvintes no telespetadores sira hotu ne'ebé oras ne'e akompaña husi rádiu, TV no live streaming. Ami sei dada lia uluk ho Señór Mendes Pinto, Doutór Mendes Pinto, ne'ebé hanesan diretór apoiu, ya, iha raan nian, ya. Diagnóstiku no mós, ya, ne'ebé ami sei husu kona-ba doutór bele esplika took oinsá estatutu Banku de Sange iha Timor-Leste. Di'ak, obrigadu. Bom, Banku de Sange ita harii iha 2004. Banku de Sange de'it tuan, ne'e maun sira haree. 2004. Iha 2004, ita komesa funsiona ona ita-nia Banku de Sange ketak. Sin. Husi laboratóriu, maske nia halo parte husi laboratóriu, maibé nia edifísiu ketak. Husi 2004. Kona-ba nia estatutu, estatutu ne'e ita bele dehan katak seidauk define klaru. Sin. Seidauk define loloos, tanba ita aprezenta ona dala rua, komesa kedas Ministru Saúde, Doutór Sérgio, ita komesa book ona atu halo estatutu ba Banku de Sange, maibé la konsege aprova. Ita hetan ajuda husi ekspertu sira husi Organizasaun Mundiál Saúde, haruka ekspertu sira mai husi Índia, ajuda para atu hakerek estatutu ne'e, mas la konsege. Entaun, durante ne'e ita la'o, ospitál mak hanesan tau hela, hala'o hela. Ospitál Guido Valadares mak hala'o hela funsaun. Sin. Funsaun Banku de Sange nian. Orsamentu ospitál mak tau, pesoál ospitál ne'e ema, ne'e mak durante ne'e ita la'o hela. Agora, ita-nia problema tanba se karik ita hakarak nia atu ba oin funsiona di'ak liu, ya, tenke ser iha estatutu ida klaru, para nia bele liga ba to'o iha ospitais rejionais, ho ita bele dehan sentru saúde sira iha munisipál hotu. Kuandu nia estatutu klaru ona, ne'e ha'u-nia ideia ba oin di'ak liután. Ke bele mós ita halo hanesan instituisaun autónoma ida, ou se lae, bele diresaun ida, ke bele iha Ministériu Saúde nia okos, ou Ospitál Guido Valadares, nia tenke hasa'e ninia estatutu ne'e, labele agora, hanesan iha ospitál, nia hela hanesan unidade ida de'it. Sin. Unidade ida, parte ida husi laboratóriu, departamentu laboratóriu. Ya. Razaun tanba sá seidauk, rekursu umanu mak seidauk sufisiente ka, ou ekipamentus balu ka? Sin, ha'u hanoin tanba ida primeiru ita tenke define. Estatutu tenke ser klaru, ne'e? Sin, I depois mak ita foin bele, governu bele tau osan, ne'e? Oke. Ida mós ita tetu. Ita tetu tanba ita loke tan instituisaun autónomu barak-barak, ne'e sei gasta rekursu mós tenke ser boot, ne'e? Sin. Te pesoál, ninia orsamentu tenke ser boot, ne'e? Depois ita-nia ema uitoan de'it, 1.3. Populasaun Timor 1.3. Depois ita iha ospitál referais lima. Ne'e ha'u hanoin ladún boot liu para ita atu hakat ho, entaun ha'u hanoin tanba ida-ne'e, ha'u hanoin tanba ida-ne'e maka be ministériu seidauk define klaru ida-ne'e. Entaun durante ne'e, hala'o funsaun sira-ne'e, ospitál mak hala'o hela. Ne'e servisu hamutuk ho ita-nia parseiru sira. Ho Cruz Vermelha Timor-Leste, ho Organizasaun Mundiál Saúde. Sira mak apoiu hela ita durante ne'e. Ho tan iha universidade balu. Ne'ebé ke apoiu iha mobiliza ema sira doadores sira para mai fó raan. Ya. Oke. Ko'alia kona-ba raan, i ho tema ne'ebé ke interesante, no esplikasaun ne'ebé interesante. I ne'ebé ke públiku sira barak ke seidauk asesu ba ida-ne'e. Di'ak, doutór, pergunta tuirmai relasiona ho komemora loron doasaun raan, ne'ebé selebra horisehik. Tema ne'ebé maka hanesan ita-boot sira hili katak raan seguru salva moris ne'e. Tema ne'e tinan ne'e maka tema internasionál ne'e tinan ida-ne'e ka, ou ne'e ante tema ne'e permanente? Sin. Iha kada tinan iha mundu tomak selebra Loron Mundiál Doasaun Raan. Sin. Atu fó, ho objetivu atu fó agradesimentu no mós enkoraja ema atu fó raan ho voluntáriu. Sin. Tema ne'ebé mak ita foti ba tinan ida-ne'e, ne'e tema mundiál, katak raan seguru salva moris. Raan seguru salva moris. No kada tinan nia tema ne'e sei la hanesan, diferente. Entaun, tinan ne'e ita foka liu ba raan seguru salva moris, signifika katak raan ne'ebé mak ita atu oferese ba pasiente, liuhusi ona teste sira ne'ebé mak ita halo iha laboratóriu. Tanba ne'e mak Ministériu Saúde, liuhusi kooperasaun ho servisu kolaborasaun hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde no Cruz Vermelha de Timor-Leste, ita selebra loron ida-ne'e atu bele fó obrigadu no agradese ba doadór voluntáriu sira ne'ebé mak hakarak atu fó raan ho voluntariamente. Mas belun Carla pernah fó ona be doasaun? Seidauk. Seidauk, ya? Entaun seidauk hatene golongan. Golongan darah uluk konsege hatene, maibé seidauk klaru tau momentu sei ki'ikoan dala ruma. Agora budget karik. Di'ak, ko'alia hanesan ohin kona-ba komemorasaun ne'e, mais ou menus iha ita-nia Timor foin lalais hanesan horisehik, monu fali iha domingu. Atividade saida mak ita-boot sira hala'o iha komemorasaun refere? Atu selebra Loron Mundiál Doasaun Raan ne'e, ami iha programa ne'ebé mak ami hala'o tiha ona iha semana kotuk. Sin. Ami estabelese ekipa rua hodi halo teste ba golongan darah gratuitu ba komunidade sira ne'ebé mak presiza atu hatene sira-nia golongan darah. No mós ami mós atende ba doadór sira ne'ebé mak oferese raan ho voluntáriu atu bele tulun ita-nia maluk sira ne'ebé mak presiza raan liuliu iha Ospitál Nasionál, no mós iha ospitál rejionál sira ne'ebé mak pasiente sira presiza tebes. Tanba ita haree katak ho raan turuk ida, ita bele salva ema seluk ninia moris. Oke. Ha'u hatene katak horisehik hanesan ne'e karik ha'u mós bá hotu. Bele agora nakloke hela iha ospitál be Guido Valadares. Depois iha mós atividade seluk ne'ebé mak ami atu hala'o, hanesan atu halo semináriu ba haburas doasaun raan nian iha ohin dia dadeer ida-ne'e. Depois de programa ida-ne'e ami sei halo semináriu loron ida kona-ba haburas doasaun raan. No programa seluk ne'ebé mak ami konsege realiza tiha ona mak ami fahe mensajen relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Doasaun Raan. Liuliu ba ita-nia sarani Katólika sira iha igreja iha dioseze Dili nian. Atu nune'e sira bele hatene importánsia husi doasaun raan ne'e rasik. Oke, kapás. Atividade lubuk ida mak ita-boot sira halo. Agora, ho semináriu ne'ebé ke orsida sei realiza, ne'e ita-boot sira sei hala'o iha ne'ebé? No objetivu husi semináriu ne'e oinsá? Semináriu ne'e ami sei hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Nia objetivu atu bele fahe informasaun, disemina informasaun kona-ba oinsá ita haree ba psikolojia ema atu fó raan, tanba dala barak ema haree ema fó raan, ema ta'uk, hanoin dehan ita hasai raan, ita-nia raan hotu ona, maibé lae. Ita fó raan signifika ita hakarak atu kontrola ita-nia saúde, no mós ita hakarak atu salva ema seluk ne'ebé, ema pasiente ne'ebé presiza ita-nia raan. Tanba ita donor, ita-nia raan sei la menus. La menus. Oke. Ita donor, ita-nia raan sei la menus. Raan sei la menus. Tanba ita hemu bee, han, hahán, oke. Di'ak, esplikasaun kapás loos. Ha'u la hatene ha'u atu bolu doutór ka señór? Ha'u enfermeiru. Oh, enfermeiru, oke. Señór Arsénio, ne'ebé hanesan koordenadór. Wainhira ita hala'o ona doasaun raan, ha'u hakarak ita-boot atu esplika liu tanba iha maluk barak ne'ebé ke hakarak atu hala'o doasaun raan, maibé sira ta'uk keta iha fali hanesan kauza seluk ne'ebé prejudika ba sira-nia saúde karik. Tanba ne'e ha'u hakarak ita-boot atu esplika benefísiu saida maka hetan wainhira ita halo doasaun raan. Além de ita bele salva ema seluk nia vida, benefísiu seluk tan. Di'ak, iha mós iha molok atu ba benefísiu ita ko'alia uluk kona-ba nia kritériu atu fó raan. Oke. Nia kritériu ba ita iha nasionál de'it, iha Timor laran tomak, idade mais ou menos 18 anos ba leten. 18 anos. Ninia todan mínimu liu 45 kilograma. 45. Ne'ebé 45 kilograma ba leten mak bele fó raan. Depois ninia kondisaun saúde tenke saudavel. Sin. Ita diferente atu ba fó raan, ita tenke ho kondisaun ne'ebé mak ita tenke matabixu, ita tenke han. Oke. Diferente ho ita ba hasai raan atu kontrola ita-nia moras, hanesan. Oke. Atu hatene ita-nia moras ne'e saida. Ne'ebé, kondisaun husi doadór tenke saudavel. Depois nia deskansa mais ou menos oras 6 to'o oras 8 nia laran. Oke. Karik nia iha istória moras ruma kona-ba tensaun altu ou diabetes ou mós moras hanesan tuberkuloze, ne'e sira mós labele fó raan. Oke. I ita ko'alia kona-ba nia benefísiu katak ita fó raan atu bele salva ema seluk ne'ebé maka presiza ita-nia raan. No mós ita fó raan atu bele kontrola ita-nia saúde. Katak liuhusi raan ita bele hatene ita-nia golongan darah, liuhusi raan ita bele hatene ita-nia moras sira hanesan hepatitis, sífilis, no mós HIV. Se wainhira ita deteta ba infetadu ba moras sira-ne'e, entaun automatikamente ita permanente sei la fó raan ba tempu tuirmai. Oke, sin. Tanba ne'e mak raan ne'ebé seguru, ita tenke asegura katak raan ne'e liuhusi livre no husi moras infesaun sira hanesan oin temi. Ya. Oke, sin. Ya. Oke, ya, wainhira doasaun ne'e ita hetan benefísiu barak. Benefísiu. Depois, nia benefísiu ida mós, oh, nia benefísiu ida mós bele hamenus raan tuan. Bele hamenus serangan, atakasaun moras rua nian, no mós bele halo reprodusaun sélula raan nian iha ita-nia isin-lolon. Sin. Oke, kapás. Kapás, bele hasai para sélula sira antigu sira-ne'e. Oke, maibé belun Al, esplikasaun kapás, maibé ita hakat took ba doutór, ya. Doutór, karik hanesan doutór ohin esplika katak estatutu banku de sangue ne'e seidauk klaru. Ya. Entaun ida-ne'e implika mós ba ita-nia maluk sira, pasiente sira karik iha ospitál rejionál sira, iha difikuldade ba sira ka tanba iha ne'ebá mós bele oferese be raan ba pasiente sira ne'ebé presiza ka lae. Doutór bele esplika took. Sin, bom, estatutu ita bele dehan, atu servisu efisiente liu, estatutu iha di'ak liu, ne'e, para ita haree ninia liña koordenasaun ne'e klaru, ne'e. Maibé maske se seidauk, ita bele dehan katak seidauk aprovadu, ne'e mós servisu la'o nafatin, ne'e. Ospitál halo ninia, ospitál rejionál sira mós halo hela. Halo hela doasaun raan, ne'e, halo transfuzaun raan, la'o nafatin. Hanesan baibain. Dala ruma, kuandu sira hetan problema, entaun sira sempre komunika mai iha Hospital Guido Valadares. Ita fó apoiu, ne'e. Dala ruma balu sira dehan katak, "Oh, ami-nia reajente teste la iha, entaun Hospital Guido Valadares bele ajuda ka lae." Ita apoiu. Ita apoiu la'ós iha de'it Hospital Rejionál haat, inklui RAEOA. Oekusi, sira mós dala ruma la iha, sira telefone. Ita apoiu, ema sira mai, sira mai foti, balu liuhusi aviaun, balu liuhusi be, liuhusi terrestre. Ita sempre apoiu, ne'e. Maske estatutu seidauk klaru dehan katak sé maka iha responsabilidade ba sira, tau matan ba sira, supervizaun ba sira, seidauk iha, maibé durante ne'e la'o hanesan ne'e, ne'e. Se kuandu sira iha problema, sira sempre husu mai iha Hospital Guido Valadares. Oke, hanesan ita bele dehan katak hospital referral, ne'e, top referral, entaun sira sempre husu mai ita, fó apoiu, ne'e. Dala ruma ita haruka ita-nia ema bá, ne'e, kuandu sira iha difikuldade ruma, ita-nia staff sira bá fó apoiu. Dala ruma raan, dala ruma reajente, sempre apoiu. Ya. Maibé ita mós buka hela para oinsá para estatutu ne'e bele la'o. Ita prepara ita-nia draft hela, ita sei submete para halo klaru tiha buat ne'e di'ak liután. Di'ak, doutór, be hakarak hatene tanba dala ruma ita ohin kona-ba hasai raan. Ya. Hasai raan nia benefísiu mós di'ak iha. Mas balu ne'ebé mak hanesan sente ta'uk, no balu sempre dehan hanesan ne'e. I wainhira imi hasai raan, imi-nia imunidade sei tun. I ne'e mós bele fó impaktu ba imi-nia fíziku, bele, fíziku, ya, ninia pezu, ka ninia berat badan bele aumenta liután, doutór bele esplika took. Karik, bom, ne'e loos ka lae? Kona-ba hasai raan ne'e sempre iha antes ita atu bá hasai, sempre ema halo screening. Oke. Screening sempre halo. Uluk antes tinan barak nia laran liubá, ita iha ita-nia banku sangue hospital ne'e, la iha médiku ida. Oke. Ne'e, ita-nia enfermeiru sira, señór Arsénio ho nia kolega sira mak halo. Maibé foin fulan rua tolu liubá, ita enkarrega ona médiku ida ne'ebá. Entaun nia ita tau para nia halo konta, halo screening ba ema sira. Kuandu ema sira mai atu hasai raan, nia tenke halo lai ezamina, halo, hanesan, tenke husu lai, iha moras ruma, não sei o que mais, buat sira, prosedur balu nia tenke halo. Antes atu deside dehan katak nia bele fó raan ka labele, ne'e. Kuandu moras ruma hanesan ohin hatete tiha ona, iha moras ruma com certeza labele fó. Ou isin fraku com certeza labele fó. Ema balu hadeer, dadeer, kalan mós hadeer to'o rai-loron, ita labele fó. Iha buat baruk ke sai kritériu para bele fó raan. Jadi ema fó raan ne'e tenke ser ema ne'ebé ho saúde di'ak, ne'e? Saúde di'ak. Ho isin forte. Oke. Kuandu la preenxe kritériu sira-ne'e, ita labele. Ita labele foti risku. Oke. Tanba durante ne'e balu, ema balu mós fó tanba ita bele dehan katak hanesan obriga an de'it tanba nia família moras. Oke. Raan la iha, entaun nia bá fó de'it ona, ne'e? Bá fó. Ida-ne'e ladún di'ak. Ida di'ak tuir Organizasaun Mundiál Saúde hatete, no se ema sira fó regulár. Ne'e di'ak liu tanba ita hatene tiha ona ema ne'e moras saida, nia la livre husi saida, saida ita hatene tiha ona. Entaun ne'e mais seguru duké sira ida fó be substitui de'it ne'e. Oke, doutór, ita-boot nia esplikasaun interesante loos. Ha'u hakarak sita iha ohin ita-boot mensiona kona-ba iha maluk balun ne'ebé bá doasaun raan tanba situasaun katak raan la iha, entaun família presiza. Karik iha momentu nia bá halo doasaun raan, karik hanesan iha moras. Maibé nia família ne'e presiza loos raan. Será que raan iha ospitál ne'e la iha? Dalan saida mak ita-boot sira halo iha momentu ne'ebá? Di'ak, wainhira ita hasoru problema sira hanesan ne'e, automatikamente ita enkoraja nafatin família buka, depois banku de sangue mós buka nia voluntáriu sira ne'ebé maka regulár fó raan. Ba sira ne'ebé maka ita hetan nia númeru kontaktu, ita bele kontaktu atu bele mai fó raan hodi ajuda ba pasiente ne'ebé presiza. Sin. Tanba família pasiente ninia maluk balu mai hasai raan maibé infetadu ba moras. Entaun sira raan ne'ebé mak sira hasai, ita labele oferese ba pasiente ne'e. Ne'ebé dalan ida mak ita bele buka liuhusi kontaktu donor voluntáriu regulár sira ne'ebé maka ami-nia lista iha baze de dadus iha, entaun ami kontaktu diretamente atu bele sira bele mai fó ran ho voluntáriu. No mós ami mós iha halo asaun doasaun ran iha instituisaun balu hanesan Polísia Nasionál Timor-Leste, no mós Forsa Defeza Timor-Leste, no mós ba estudante sira hanesan estudante universitáriu sira iha UNTL, iha mós UNPAZ no UNITAL, no Institutu Superiór Cristal, no iha Institutu Siénsia Saúde Comoro. Sira-ne'e mós oferese ran ho voluntária. No ba komunidade sira ne'ebé maka komunidade estranjeiru sira ne'ebé hela iha Timor-Leste, hanesan mai husi Indonézia, Filipina, sira-ne'e mós fó ran ho voluntária atu bele tulun ita-nia maluk sira iha Hospital Nasionál no mós iha Hospital Rejionál sira. Oke. Esplikasaun kapás. Iya, di'ak, fila fali ba agora situasaun COVID, situasaun COVID dala ruma nia impaktu boot tebes ba atividade. Karik ita-boot bele esplika took durante fulan rua, tama ona ba fulan tolu ne'e iha impaktu ka lae? Loos duni katak relasiona ho estadu emerjénsia hodi prevene ba moras COVID-19. Unidade Banco de Sangue mós enfrenta ba limitasaun stok ran. Nia atu espasu atu bele ita halo doasaun ran, ita sei limita. No ita sei halo marka distánsia sosiál, no mós ita halo ijiene, fase liman, no mós uza máskara, wainhira ita halo ita-nia atividade servisu. No impaktu boot maka ita iha limitasaun menus ba iha vizitante sira ne'ebé maka atu fó ran ho voluntáriu. Ne'ebé durante fulan rua ida-ne'e, ami bazeia ba pasiente nia família mak mai fó ran hodi bele apoiu ba pasiente sira ne'ebé presiza. Ya, karik hanesan loron ida-ne'e ita-boot sira tuir dadus ita-boot sira-nian ne'e antes tama ba ita iha situasaun COVID ne'e. Loroloron ne'e hanesan ita-boot sira identifika ka hanesan fó ema ne'ebé mak hanesan vizita atu oferese sira-nia ran ne'e hira? Ba vizitante iha Banco de Sangue loron ida ami bele hetan 30 pessoas ne'ebé maka ba vizita Banco de Sangue, no mós 30 mais ne'ebé presiza ba vizita, no mós balun ita hasai tiha mak ita halo ninia teste, ba, maibé balun molok atu ba hasai ran, ita halo uluk lai tes serologi, hasai nia sampel mais ou menus 5 cc, hodi ita halo tes iha laboratóriu ba moras sira hanesan hepatitis, sífilis, no mós HIV. Wainhira sira-nia rezultadu hatudu katak sero negativu, entaun ita bele bolu no halo doasaun ran. Wainhira kuandu nia rezultadu sero pozitivu, entaun ita sei hato'o counseling ba sira atu bele kontinua halo tratamentu ba sira-nia moras ne'ebé mak sira hetan. Mais ou menus, loron ida hira, ema na'in hira? Loron ida iha unidade bele kolleita 30 to'o 30, 30 to'o ba leten. Entaun sufisiente, karik balu ne'ebé mak hanesan presiza. Di'ak, interesante, maibé ita pauza tiha minutu balu, depois maka ita fila hikas iha programa Kafé Dadeer. Ya. Di'ak, nafatin de'it iha programa Kafé Dadeer, hafoin ita akompaña promo ka promosaun. Di'ak, ita tama fila fali ona ba sesaun ida atu fahe informasaun kona-ba klima nian. Ya, klima nian. Oras ne'e daudaun ita-nia tékniku gráfiku sira rekolla ona dadus kona-ba situasaun klima iha territóriu Timor laran tomak. Timor laran, ya. Tan ne'e ita bele haree iha ekrán televizaun, liuliu ba haree-na'in sira. Imi ne'e mós balu ne'ebé mak rona de'it karik, rona liuhusi Rádiu Timor-Leste. Tan ne'e ita bele asiste iha kapitál Dili ba edisaun ohin iha dadeer loro-matan sa'e no lokraik kalohan taka. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 25 até 33 graus Celsius, no velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Dili, ita hakat ba munisípiu Likisá, tuir previzaun tempu, iha dadeer naroman, lokraik udan, ho nia temperatura 24 até 32 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha munisípiu Likisá nian, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Ermera. Dadeer kalohan taka, lokraik udan tun, ho nia temperatura mínimu no mós másimu 15 até 31 graus Celsius, no velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Iya, ida-ne'e mak munisípiu Ermera, ita hakat ba munisípiu Aileu, iha ne'ebé tuir previzaun tempu, dadeer kalohan taka, lokraik udan, ho nia temperatura 17 até 29 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, husik tiha munisípiu Aileu, ita hakat fali ba iha munisípiu Ainaro nian. Ainaro iha parte dadeer loro-matan sa'e no lokraik udan tun. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 18 até 29 graus Celsius, no velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Ainaro, ita hakat ba munisípiu Manatuto. Tuir previzaun tempu, munisípiu Manatuto dadeer naroman, lokraik udan, ho nia temperatura 23 até 32 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, ita hakat tiha ba munisípiu Manatuto, tuirmai ita hamutuk fali iha munisípiu Baucau. Dadeer kalohan taka no lokraik udan tun, ho nia temperatura mínimu no mós másimu 22 até 31 graus Celsius, no velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Baucau, tuirmai ita hakat ba munisípiu Viqueque, tuir previzaun tempu iha dadeer udan, lokraik mós udan, ho nia temperatura 23 até 30 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, husik tiha munisípiu Viqueque, tuirmai ita hakat fali ba iha munisípiu Lautém Lospalos. Iha Lautém Lospalos, ita haree tuir previzaun do tempu ba edisaun ohin ninian. Ba edisaun ohin ninian, ita haree took. Iya, iha Lautém ohin, iha dadeer udan, lokraik mós udan, ho nia temperatura 22 até 30 graus Celsius, ho velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, husik tiha Lautém, ita hakat fali ba iha munisípiu Manufahi. Maibé gráfiku seidauk hatudu, no ita hakat iha munisípiu Lautém. Tuirmai ita hakat fali ba iha Manufahi Same. Tuir previzaun do tempu iha parte dadeer naroman, lokraik udan tun, ho nia temperatura mínimu no mós másimu 29 até, ami hakarak hateten 20 até 29. Ho nia velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Oke, ida-ne'e maka munisípiu Manufahi, ita hakat ba munisípiu Covalima, tuir previzaun tempu iha dadeer kalohan taka, lokraik sei udan, ho nia temperatura 22 até 30 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, husik tiha Covalima Suai, ita hakat fali ba iha Bobonaro. Tuir previzaun do tempu iha parte dadeer naroman, lokraik udan tun. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 22 até 31 graus Celsius. No velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Ida-ne'e mak munisípiu Bobonaro, tuirmai ita hakat ba RAEOA, zona espesiál Oekusi ne'ebé tuir previzaun tempu iha dadeer naroman, lokraik kalohan taka, ho nia temperatura 24 até 33 graus Celsius, ho nia velosidade anin 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, ida-ne'e mak iha Oekusi, tuirmai ita hakat ba postu administrativu Illa Ataúro. Tuir previzaun do tempu iha parte dadeer Ataúro loro-matan sa'e ka naroman, no lokraik akontese kalohan taka, posibilidade bele akontese udan. Ho nia temperatura mínimu no mós másimu 24 até 32 graus Celsius, no velosidade anin husi 9 até 25 quilómetro por hora. Di'ak, mais ou menus ida-ne'e mak informasaun kona-ba previzaun do tempu iha territóriu Timor laran tomak. Tuirmai ita akompaña fali kona-ba kondisaun laloran nia aas husi parte norte, kosta norte no mós laloran kosta súl ninian. Ne'ebé mak kosta norte nian, ninia laloran, kondisaun laloran nia aas husi 0,75 até 1,5 metros. No laloran kosta súl, 1,5 até 2 metros. Ne'e duni ba ita-boot sira ne'ebé maka hala'o atividade peska, liuliu ba peskadór sira. Bele hapara mós kondisaun laloran ne'e, atu nune'e ita-boot sira hala'o atividade peska ho seguru. Iya, no mós belun sira ne'ebé ke halo viajen, presiza hapara mós ho previzaun tempu, tanba maioria ke udan iha lokraik. Iha lokraik udan, ne'e duni ita-boot. Mas velosidade kuaze hanesan. Hanesan, sin. Di'ak, ne'e duni ida-ne'e mak informasaun husi parte meteorolojia, ita nafatin dada lia ho ita-nia bainaka, Señór Arsénio Afonso, no mós doutór Mendes Pinto. Ita fila fali iha segmentu dada lia nian, ha'u fila fali ba Señór Arsénio Afonso, ne'ebé hanesan koordenadór nian, ya. Ko'alia kona-ba doasaun raan, públiku barak ke seidauk hatene kona-ba ida-ne'e. La'ós la hatene lae, maibé saida maka iha akontese iha nia laran, maneira oinsá sira-ne'e. Mais ou menos, iha doasaun raan ne'e, ya, ema ida-ne'e nia bele hala'o doasaun raan ne'e tinan ida dala hira? Di'ak, intervalu ba donor sira atu halo doasaun raan, ba mane kada fulan 3, no ba feto kada fulan 4. Iha ne'ebé, se nia regulár kada fulan 3 nia fó dala haat, iha tinan ida. No mós ba feto kada fulan 4, iha tinan ida nia halo doasaun dala tolu. Oke, dala tolu. Entaun, tinan ida dala haat, ba mane. Ba mane dala haat, feto dala tolu. Di'ak, Señór Arsénio, ohin mós ita-boot mensiona kona-ba kritéria oinsá atu bele halo doasaun ba raan, i ne'e mensiona mós tenke toba másimu oras 8. Másimu oras 8 ne'e antes ema ne'e atu bá hala'o doasaun raan ka, ema ne'e tenke, ema ne'ebé ke fit, oh, maksudnya, ya, nia tenke iha duni deskansa ne'ebé ke tuir oras ne'ebé iha. Di'ak, kona-ba ita atu bá fó raan, ita tenke la'o kalan, ita tenke deskansa oras 6 to'o oras 8 nia laran. Oke. Se ita menus husi oras ne'ebé, oras deskansa ne'ebé ita iha, nia impaktu sira sei fila fali ba ita-nia an rasik tanba ita bele sente oin halai ou oin nakukun tanba ita hasai raan, la'ós ita hasai 5 cc, maibé ita hasai iha pakote ida. Pakote ida. Se ita-nia todan ne'e ho todan 45 kilograma, ita bele hasai ho todan 250 mililitru. No mós se ita todan 55 ba leten, ita bele hasai ho 350 mililiter. Oke. Se ita-nia todan 60, ita bele hasai ho 450 mililiter. Ne'e para iha balansu entre raan ne'ebé mak sirkula ita-nia isin. Tanba se ita la hasai, nia raan ne'ebé maka kuantidade iha ita-nia isin-lolon ne'e sei sirkula nafatin iha ita-nia isin-lolon. Nia dalan sai mak liuhusi ita-nia iha pori-pori, liuhusi kosar, no mós ita halo ba sintina boot no sintina ki'ik, ne'e ida-ne'e mak se ita kompleta ho doasaun raan, ne'e di'ak liután. Atu nune'e ita bele kontrola ita-nia saúde, iha sa raan ne'e sirkula nafatin ita-nia isin, di'ak liu. Oke. Entaun be Carla nia todan hira? Ha'u-nia seidauk sukat ida. Parese 30 karik, ya. Ha'u-nia 70 hanesan ne'e, berarti 450 hanesan ne'e. Iya. Di'ak, Señór Arsénio, ha'u sei hakarak nafatin dada lia ho Señór Arsénio. Ohin ita iha intervalu, ita-boot share mós informasaun balu kona-ba kada pasiente ida presiza raan plástiku hira ou ne'e. Ha'u hakarak ita-boot publika mós ne'e, atu públiku hatene katak, oh, pasiente ida-ne'e, nia presiza raan plástiku hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ida-ne'e mak dala ruma halo. Iya. Kona-ba uza raan ne'e bazeia ba nesesidade pasiente. Liuliu ba pasiente sira ne'ebé mak mai ho anemia, ita fó raan ne'ebé mak ita prosesa ona iha mákina sentrifújiu atu bele halo separasaun ba iha da raan kompletu no mós pakote raan sélula raan mean nian. Ne'ebé pasiente sira ne'ebé maka presiza atu bele hasa'e ninia hemoglobina, ita fó paket red cell ka PRC. Ne'e atu nune'e raan mean ne'e bele hasa'e lalais ninia hemoglobina. Tanba raan ne'ebé mak ita oferese ne'e lori oksijéniu ka hahán, tanba iha raan mós iha ai-moruk ne'ebé maka asegura katak nia bele dura to'o fulan ida. Kuandu liu fulan ida, nia labele halo transfuzaun. Ne'ebé ba pasiente sira ne'ebé presiza, ita fó tuir raan, tipu raan ne'ebé diferente. Entre se nia mai ho raan nakfakar barak, entaun ita bele fó raan kompletu. Maibé ba pakote etapa primeiru de'it, tahap primeiru. Se tuirmai ita bele fó de'it ona pakote raan mean de'it. Atu nune'e nia labele, ninia sélula raan mutin ne'e labele boot liu fali. Se nia boot liu, orsida nia bele provoka isin-manas ne'ebé aumenta. Oke. Ya. Interesante, loos kompletu tebes. Di'ak, ita fila fali ba doutór Mendes, ne'ebé maka bele halo esplika kompletu oinsá uza raan ho rasionál. Bom, pedidu ba raan tenke ser médiku mak halo. Oke. Jadi pedidu ba atu tau raan ka la tau raan ne'e médiku. Depois médiku maka indika nia tau komponente raan ne'ebé. Ohin esplika tiha ona, raan ne'e kan komponente barak. Ida sira bolu dehan whole blood. Ne'e raan ne'e kompletu. Ita hasai ema prontu, transfere kompletu kedas ba. Iha balu ita bolu dehan komponente de sangue, ne'e? Por ezemplu, hanesan plaketas, ne'e? Ita hasai de'it ida plaketas de'it mak transfere. Ou se lae, sira balu bolu ida ohin dehan tiha ona, PRC, packet red cell, ne'e? Globus vermelho, sel darah merah. Ida-ne'e mós komponente importante ida. Entaun depende doutór sira husu ida ne'ebé. Tuir nia indikasaun moras nian. Por ezemplu, ema anemia, entaun sira fó liu packet red cell para bá enxe hemoglobina. Por ezemplu, ema raan fakar barak, whole blood mós bele. Agora, ne'ebé indikasi ne'e, ema haree ba nia hemoglobina ne'e. Tun 7 ou menus husi 7 grau. Ne'e? Nia uza grau. Kada grama. Ne'e? Menus husi 7, entaun transfuzi. Transfuzi ona. Ba plaketas, ne'e menus husi 150. 150 de'it, komesa balu, menus husi 100, deskulpa. Menus husi 100, sira halo entaun transfuzi. Tanba nia normál, ne'e husi 150 ba to'o iha 450. Entaun, menus husi 100, ita transfuzi plaketas. Se lae, nia raan sai mesak de'it, tanba be fatór ida be halo, ba halo bekuan darah ne'e, ne'e menus, entaun raan sai mesak. Ezemplu ba iha dengue sira. Dengue sira. Dengue ne'e kan raan ida be atu halo raan membeku ne'e, ne'e menus, plaketas ne'e menus, entaun ita transfuzi ida-ne'e. Iha balu protein, albumin, protein, ne'e, iha nia komponente oioin. Depende ba moras ida-idak, depois doutór sei indika dehan ida-ne'e, ida-ne'e. Dala ruma balu dehan ida-ne'e la iha, bele uza ida-ne'e, ne'e, doutór sira mak indika. Ne'e bazeia ba kritériu sira ne'ebé iha. Tuir, ne'e. Iha ospitál ne'e ita uza barak liu iha medisina interna. Nia mak uza raan barak liu. Tanba ema sira mai ho moras króniku, moras króniku sira, entaun raan menus hela de'it, ne'e. Entaun sira uza raan barak liu, ne'e. Tuir mak pediatria, tuir fali mak obstetria, sirurjia, ne'e. Mas barak liu mak husi medisina interna, penyakit dalam. Sira moras sira hanesan, por ezemplu, ema haree, mai ema ho defisiente renál, sira-ne'e raan sai, raan la prodús di'ak, entaun raan menus hela de'it, ne'e. Ou tumór sira-ne'e, ne'e mós raan menus hela de'it, ne'e. Oke. Karik hanesan doutór bele saida took, hanesan tipu raan, hanesan golongan darah ida ne'ebé mak presiza, ezemplu, ha'u mak moras, ha'u-nia golongan darah O, bele simu golongan darah sira seluk ka tenke sínkrono be? Prontu, raan, em prinsípiu, sempre grupu hanesan, grupu sanguíneu tenke hanesan. Ne'e sin. Ida be ita dehan katak doadór universál, resipiente universál, ne'e só ita uza ba iha situasaun emerjénsia de'it. Mas kuandu situasaun baibain, ita ladún brani. Maske nia dehan katak, oh, sira dehan be grupu A, O ne'e bele fó ba ema hotu. Doadór universál. Mas iha prátika, ita la uza. La uza. Tanba sei iha pursentu, por volta de 8, 9% bele iha reasaun. Reasaun be alergia. Entaun, ita la brani uza. A não ser que raan la iha loos kedas, grupu ida hanesan ne'e la iha loket, la iha liu kedas, entaun ita terpaksa ne'e la, ita la iha kondisaun la iha, entaun ita bele fó. Mas se kondisaun sira baibain, ita sei bele buka, ne'e? Sei bele buka, bele empresta, iha ne'ebá mós ita balu empresta. Porque raan, hanesan família, ita-nia família moras, ita maluk bá hasai tau raan ne'ebá. Entaun ema seluk moras mai fali, se ospitál nian la iha, entaun ita empresta. Uza fila fali. Foti lai ida-ne'e tau lai bá, depois ita buka fali, mai tau fali ba ida be pasiente ida be ninian ne'e. Hanesan ne'e mak ita jere durante ne'e. Para bele taka fali sira ba la iha ne'e. Atu reforsa liután katak OMS rekomenda katak raan, tipu raan ne'ebé hanesan bele halo transfuzi. Tanba ita atu minimiza risku ba iha reasaun transfuzi raan. Ne'ebé se nia tipu raan A, nia tenke A duni. Iha mós iha ka A rhesus positif. Iha rhesus iha oin rua, rhesus positif ho negatif. A rhesus positif nia bele simu A rhesus negatif. Ne'ebé A rhesus negatif nia labele simu A rhesus positif. Ne'ebé raan, tipu raan ne'ebé hanesan tenke halo transfuzi. Se iha kazu emerjénsia, ita bele halo, ó bele fó ba A positif, maibé nia tenke liuhusi teste kompatibilidade. Se nia kompativel, entaun ita bele fornese. Se nia inkompativel, ita kansela. Tanba ita atu minimiza risku ba reasaun transfuzi. Se ita fó, obriga fó, orsida bele implika mós ba pasiente ninia vida. Oke. Ne'ebé tenke tuir duni be ne'e, tipu ne'ebé ke hanesan, tipu raan ne'ebé hanesan. Ko'alia mas hanesan ita-boot bele hanesan esplika uitoan dezafiu ne'ebé mak ita-boot sira enfrenta, ita-boot sira. Dezafiu ba ami mak sei menus ba fasilidade, no mós liuliu ba ekipamentu, no mós ami-nia rekursu mós sei limita. Se ami agora daudaun iha pesoál hamutuk 16, husi multi profisionál saúde, no mós ami mós sei menus ba iha promosaun atu bele disemina informasaun kona-ba doasaun raan ba ita-nia komunidade sira iha Timor laran. Tanba ne'e mak sei implika mós iha stok ne'ebé mak limita. Depois mós polítika ne'ebé mak seidauk define loloos. Ida-ne'e mós sai dezafiu ba ami ba tempu ida agora. Oke. Karik doutór Mendes, prontu, planu ba oin oinsá? Ita haree rekursu iha kuaze Timor laran loos, iha saúde de'it, mas iha kuaze departamentu hotu iha sempre dezafiu kona-ba rekursu. Mas rekursu kona-ba finanseiru, rekursu kona-ba rekursu umanu, sempre sei menus, ne'e. Tanba ohin hatete tiha ona, na'in 16 ne'e kan loos servisu loron de'it, sira ne'e 24 horas. 24 horas. Entaun, sira tenke halo turnu, ne'e. Halo turnu para asegura servisu 24 horas. I depois, sira na'in 16 mós halo konta hotu kuandu ema ruma bolu, por ezemplu, iha instituisaun ruma bolu dehan hakarak oferese raan. Entaun sira ne'e mak bá. Tenke bá. Ne'e. Entaun ita tenke jere ekipa-ekipa para labele mamuk ema la hotu tiha husu ema, ema husu raan, iha ne'e la iha. Entaun sira tenke jere ida. Ita mós tenke konta ho, sira balu kan tenke ser lisensa anuál. Lisensa isin, inan sira kuandu hahoris lisensa, aman kuandu nia feen hahoris lisensa, ne'e konta hotu, ne'e. Ita konta hotu. Ne'ebé ita konta bá konta mai, sei taka, sei furu sei iha. Oin dehan 16 pessoas de'it multifunsaun tan. Sin. Oke, planu ba oin oinsá, diretór, karik iha rekomendasaun ba? Ida primeiru, ita ko'alia kona-ba estatutu ne'e, ita prepara hela. Oke. Ne'e draft iha hela. Ita bele submete kuandu sá tempu de'it ita bele submete para bele deside iha a nivel altu sira, membru governu sira bele haree ida-ne'e. I segundu, kona-ba rekursus umanus, ita sempre tau iha planu, ne'e? Tanba 2020, 2019 ita la konsege, ne'e? Tanba be krize, ita bele dehan katak tanba la'o rua desimál buat sira-ne'e, ita labele halo rekrutamentu, ne'e? Entaun, ita sempre tau. Ba 2021, ita sempre tau. La barak, aumenta uitoan-uitoan. Tanba be ospitál haree ba diresaun haat kedas ne'ebá, departamentu 20 resin. Entaun, ita tenke ser tau uitoan-uitoan. La mós kada tinan aumenta na'in rua, na'in tolu, na'in haat, aumenta uitoan-uitoan. Para bele sira. Depois, kona fali ba atu kapasidade, kapasita ita-nia ema sira mós, ita iha mós servisu hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde, sira sempre ajuda, apoiu finanseiru para ita-nia ema bele bá treinu. Cruz Vermelha, sira mós apoiu, ne'e. Ita-nia embaixada balu Tailándia, sira mós apoiu. Karik hanesan fó minutu ida de'it, minutu ida ba doutór ho be señór Alcino bele hato'o mensajen. Bom, ha'u husik hela de'it liafuan rua de'it ba ita-nia telespetadór sira. Primeiru, ita hakarak hatete dehan katak raan ne'e importante, ne'e, ita oferese ita-nia raan turuk ida, bele salva ona ema seluk nia moris. Não quer dizer la'ós ita-nia maluk de'it, maibé ema seluk mós ita bele salva, ne'e. I segundu, ha'u hakarak hatete tan dehan katak, la ba ita-nia telespetadór sira dehan katak labele ta'uk ba atu bá fó raan ne'e, ne'e. Sala tuir esperiénsia barak dehan katak ita fó raan ne'e sei la halo lakon ita, ne'e. Ita fó hasai ita-nia raan 250, 350 cc, ita ajuda ema seluk, ne'e la halo lakon ba ita. Malah iha tan fali ninia benefísiu ba ita. Para ita bele hatene ita-nia moras, ne'e, buat sira-ne'e di mais sedu liu, ne'e. Ha'u-nia liafuan rua mak ha'u husik hela ba ita-nia maluk. Mensajen telespetadores. Kapás, kestaun tanba tempu. Ne'ebé ami la konsege fó tempu ba maun Arsénio, maibé ita presiza duni nafatin fó doasaun ba ema seluk ne'ebé maka presiza. Ospitál nafatin nakloke, banku de sangue nafatin nakloke ba ema hotu. Ya, tan ne'e ami agradese tebes ba doutór Mendes Pinto, no mós señór maun Arsénio. Ne'ebé mak partilla ona informasaun kona-ba doasaun raan nian, relasiona ho komemorasaun horisehik. Ne'ebé dala ida tan parabéns ba doadór sira tomak. Iya, no mós lalu ita obrigadu ba apoiantes ita-nian, hanesan Fruticana no parte hotu-hotu ne'ebé maka apoia programa ne'e, hodi realiza programa to'o ohin loron. Tan ne'e husi estúdiu Mínimus em Resistência, ha'u Alcino Sarmento. Ha'u Carminda Boiada, ami hasesan, ida dadeer di'ak. Obrigadu.